Takulandirani pa Malawi Cameras YouTube channel ndithu pamene timakambirana timadziwitsana nkhani zosiyanasiyana za mdziko muno komanso za kunja kwa dziko lino. Tiyeni tilowere ku United States of America, kunja kumene kuku ndithu kumene mawa lino kukhale zisankho mawa lino kukhale zisankho mawa pamene date ikhale pa 5 November pamene anthu ku America azakhale akuvota. Opikisanawa ndi awiri ndithu, paja tikudziwa kale kuti ku America kuli zipani ziwiri, pati ndi ma Republicans komanso ma Democratic Party. Zipani zimenezi ndithu kwinaku kuli Kamala Harris amene anali Vice President, komanso tinakuti ndi Vice President wa Joe Biden, koma Joe Biden wakalamba ndi akuoneka zoti china chake sichikuyenda bwinobwino mmutumo, ndi amusira vice wake kuti ndi amene angayimire choncho akumupanga endorse kuipemelera kuipatsa moto kuti basa amene ndithu apikisane ndi Trump amene analinso president ndithu mzaka 4 zapitazo, komano anamubudulaso, anamuyedzeka zisankho zitabwera kamba kuti nayenso analinso ndi mavuto ake. Choncho nkhani ndi imeneyo, ndiyebe mawa tikupatsireni zotsatira kuti zikuyenda bwanji kumene kuku mpakana tikafikitsanenso pamapeto tidzagwisa ntchito chichewa ndithu sichizungu. Guys, chizungu choti ziwerenga ndifeyo kenako ifeyo tiziuzana mchiyankhulo chathu kuti tizimvana. Guys, timakunyadirani kwambiri, usiku wabwino. Like, share, Malawian Cameras, right.